Lola na? Happy birthday, Lola Berna! Mm. Oh. Ganyan, oh. Ganyan. Oh, hello. Hello. Happy birthday. More birthdays to come. Wee! Love you. Love you, love you. Tayo na. Kaya na yan. Cellphone lang, ano ba? Bye. Oh, pero maganda na. Go. Hi, Berna. Happy 18th birthday. Ngayon, 18 ka na. Sana yung mga pangarap mo, matupad mo. Tsaka sana makapagtapos ka ng pag-aaral. Di tulad namin. Ito, may baby na ako. Laki-laki na. Si Baby Jello. Tsaka, sana, sumunod ka lagi sa parents mo kung ano yung payo nila. Kasi, alam naman natin na magulang ay laging tama. Tsaka, yung pag-aaral mo, sana matapos mo. Yung career mo dyan sa London. Kung ano man yung pangarap mo dyan, sana matupad mo. Kasi kami dito, maaga kami mga nag-aasawa. Iba ata generation dito eh. Mga maaga nag-aasawa eh. Si Lenny na lang ata walang asawa eh. Sila Tisa, sila Shayla, meron ng mga baby. Ikaw na lang ata dyan ang walang baby kasi iba ata dyan eh. Tsaka, sabihin ko, naiyak naman ako. Tagal mo lang hindi umuwi. Kailan ka ba babalik dito? Sana magkita ulit tayo. Love you. Love you. Love you. Bye-bye. Bye-bye. Ma. Hi, Berna. Happy birthday. Hello. More birthdays to come. Lola Berna. Lola Berna. Hi. Hi, baby. Hi, more birthdays to come. Uwi ka na. Miss ka na namin. Hi. Okay na. Kapag ito ba yung birthday? Di pa? Di ba ba? 20. Happy beer day, Berna. Yes. Shot na, shot. Beer day, bash. Yun, laki mo na, 18 ka na. Dati, Tanda na, hindi malaki. dati ganyan ka na, ngayon ganun ka na. Oh. Alam mo. Kasi happy birthday, ingat ka lagi. Kuya Love Michael. you. Yun, cut.